Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Trwa garson 16 an i rimann pour lofans kas loto e vole, e en manman ek son de garson pour lofans soupsonnen trafik drog. Bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm faz pour tender netwayaz avek lanbelisman i kapab kolekte zot dokiman apartir demen, Merkredi le 21 Me. Pour selebre Lazournen Enternasyonal Resours Imen, Lakademi Letid Biznes i organiz en forum lo lenportans travay dan zesyon resours imen. E nou konmans bilten avek travay Lasanble. I annan en logmantasyon dan lakantite ka labi zanfan. Sa i enkli labi fizik, labi seksyel, neglizans e osi labi emosyonnel. Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal ti fer sa remark bomaten dan Lasanble Nasyonal. Minis i dir ki an parti logmantasyon ki i akoz depi ki 2024, Departman Zafer Sosyal in met en laliny telefonn 116 pour dimoun raport sa bann ka labi. Atraver sa helpline, nou'n remarke ki i annan plis rapor ki ganny fer. I enportan note ki sa helpline pe ganny servi dan en fason efektiv, akoz sa bann ka in vin a nou latansyon e nou kapab pran aksyon dan en dele letan pli kourt posib. Sa nimero i ganny zere par bann profesyonnel byen eksperyanse e sa laliny i free. Mr Speaker, Divizyon Servis Sosyal in ranforsi son progranm sansibilizasyon atraver medya, dan lekol, dan kominote e dan landrwa travay, ki'n ede pour ki dimoun in ganny plis ledikasyon lo prevansyon e rekonnet bann diferan form labi e lenformasyon lo ki mannyer e kote zot kapab raport bann ka labi. Nou'n ranforsi sa partenarya e travay an kolaborasyon avek bann partener kle dan proteksyon zanfan pour nou tou koz en sel langaz e pran aksyon desiziv pour raport bann ka ki vin devan zot. Divizyon Servis Sosyal ansanm avek son bann partener in antreprann diferan sesyon formasyon oubyen training avek childminders e zot asistan lo proteksyon zanfan e ki mannyer pour idantifye siny labi. Pour lezot profesyonnel dan Minister Ledikasyon, Minister Lasante, Minister Lakaz e lezot ki annan kontak avek zanfan, zot in resevwar formasyon pour fer evalyasyon lo bann zanfan atraver Risk Indicator Assessment Framework, en zouti ki pou kapab idantifye e detekte boner risk ki en zanfan i kapab pe fer fas avek e pour pran aksyon apropriye. Parmi lezot kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, ti annan sa size Scheme of Service pour bann travayer servis sosyal. Minis pour Lanplwa avek Servis Sosyal, Minis Francourt, ti fer remarke ki Biro Servis Piblik pe deza travay lo en nouvo scheme. E enn fwa ki sa in fini, i ava pas sa dokiman avek servis sosyal pour enplimante. An repons en kestyon lo si gouvernman pe konsider siport bann travayer sosyal an atandan nouvo scheme, Minis Francourt ti fer remarke ki sa bann travayer ti ganny zot ogmantasyon 10% parey tou lezot travayer dan sekter piblik, e an 2025 zot ti ganny 7% ki fer an tou 17%. PSB pe deza fer en legzersis pour reviz Scheme of Service pour travayer sosyal, e ler sa legzersis i konplete, zot a soumet avek nou. Mon rekonnet ki louvraz en travayer sosyal i enn ki nob e zot fer sa avek bokou devosyon, lanmour e konpasyon. I en travay ki enn ler i konmanse byen boner, me pa touletan ki i annan en ler fini. Sa i akoz zot pe travay ek en group ki at risk e vilnerab dan nou sosyete. Travayer sosyal i pa fer zis en louvraz ordiner, me ekstraordiner. E pour sa, mon oule montre mon lapresyasyon e dir zot en gran mersi. An atandan ki zot pe esper sa review of Scheme of Service si i vini menm, zot pe mazin dan kad administratif pour revwar serten kondisyon etan donnen ki ozordi, baze lo bann ka sosyal ki egziste, plizyer travayer sosyal in war zot petet dan bann difikilte avek bann kliyan, menm ganny agrese, menm ganny zoure, ki souvandfwa osi zot bezwen leve dan lannwit pour al antreprann serten travay sosyal ki atase avek zot kliyan. Eski zot pe mazin pour kapab ankouraz zot, retenir zot dan lanplwa, dan sa travay, pour zot pa degoute, ki zot ganny serten incentive, mon kapab dir, pour zot kapab kontinyen sa travay? Onorab, mon reasir ou, parey mon'n dir dan mon larepons, ki PSB pe fer en louvraz, me osi an kominikasyon, zot ti an kominikasyon avek Departman Sosyal pour zot regard the scheme of service across the board. Mon rekonnet, parey mon'n dir, pour dir Departman Sosyal avek zot bann social workers, zot fer en travay ki nob, me selman when they are trained pour zot pran sa karyer, zot, they know what to expect. E mon kontinyelman dir pour dir sa louvraz ki zot fer, zot fer li dan fon zot leker. Akoz, although i difisil, nou ti a vwar pour dir i annan en decline lo social workers ki nou recruit, e osi nou ti a war social workers i kit sa profesyon. Me i pa leka. Me selman mon le fer ou latansyon ki deza social workers in benefisye avek sa de increments ki gouvernman ti donnen. E konman en public servant, zot osi zot in benefisye. So they got the 10% ki ti donnen April 2023. E zot in ganny zot 7% zot osi akoz zot en public servant ki ti donnen April 2025, ki fer 17% of an increment that they received. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki Minis pour Finans, in dir ki pei in perdi larzan dan en ka frod an sa ki konsern en veikil blende dezyenm men ki ansyen gouvernman ti aste an 2019 pour en sonm plis ki 1 800 000 rand. Ler i ti pe reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo si gouvernman in ganny en lot transpor oubyen refund par rapor avek larzan ki'n depanse, Msye Afif ti rekomande ki gouvernman i ouver en zafer legal e ki en lanket detaye i ganny fer dan sa zafer. Sa i lefet ki sa transpor ki ti sipoze antre dan pei i pa ti sa enn ki gouvernman ti'n met komann pour aste, lefet ki i ti dan en kondisyon deplorab. Sa zafer i pa premye fwa ki ganny adrese dan Lasanble Nasyonal, kot an Zen lannen pase, Vis Prezidan Afif ti adres sa size. Les mwan fer rapel pep Seselwa ki sa nyala i 32 an ozordi, pa 30 an, Onorab, ti en laranzman ansyen gouvernman US, lepok 2019. Sa letan, an 2019, se ti Prezidan Danny Faure ki ti Prezidan, Komisyoner Lapolis, Msye Kistnen Labonte, e CDF ti Brigadye Léopold Payet. Se ti pour en veikil ki ti annan 26 an sa letan. Ti'n fabrike an 1993. E napa okenn dokiman lo file ki montre akoz ti neseser e akoz nou ti bezwen en masin sitan vye sorti Sid Afrik, malgre ki ti sipoze ganny rekonstri, parey nou dir, recondition. Zot ti menm ekri procurement an 2019. Se ti dan zot letan. Pour demann lotorizasyon pour pa fer tender e donn permisyon spesyal pour aste avek en tel lakonpannyen Sid Afrik. Sa ti ganny donnen par gouvernman US sa letan. E sa letan, zot a rapel, ti annan bann konseye Sid Afriken dan lapolis ki ti fer bann kontak e bann laranzman. 2019, anba gouvernman US. Premye peyman, 50% sonm ki zot ti'n tonm dakor pour ganny peye, ti ganny fer an Out 2019. Dezyenm peyman ti ganny fer an 2022. Sa wi, sa ti nou letan. Lepok COVID, akoz i ti form parti en lagreman, en komitman ki nou'n bezwen onore e ki sa lakonpannyen ti pe reklanm sa sonm akoz i ti'n fini konmans prodwir sa nyala sa letan. koman en gouvernman responsab, nou, nou ti deside anvoy en tim Seselwa pou al enspekte sa transpor ki ti'n fini peye avan i ganny anvoy Sesel. E sa ti ganny fer an 2023 Sidafrik, dan prezans fourniser Tips Transport Pty Limited. E sa ki mon kapab dir, se ki nou, nou ti vwar ki sa transpor i ti dan en leta ki ti fonksyonnen e ti kapab ganny anvoye Mahé sa letan. Sa livrezon ti ariv an Mars 2024. E ler mon ti reponn kestyon lannen pase, mon ti enform zot ki nou, nou pou pran kontak ek sa lakonpannyen Sidafrik pou fer retournen sa transpor parski nou pa ti satisfe avek kondisyon sa transpor ki ti ariv Sesel. E nou lekip ki ti al Sidafrik in konfirmen ki sa i pa ti sa transpor ki zot, zot ti enspekte. Nou pa krwar ki sa transpor i menm transpor ki en lekip Sesel ti enspekte an 2023 dan en vizit Sidafrik. Nou, nou konklizyon se in pas en frod e Sesel in ganny vole. A sa pwen, Mr Speaker, nou annan de swa. Premyerman, pourswiv sa lakonpannyen Sidafrik pou delivre en transpor ki pa dan en leta akseptab konpare avek sa ki nou ti ganny dir e ki nou ti enspekte. Sa pou vin ek en kou ki nou pa konnen konbyen e nou pa konnen konbyen letan sa pou pran devan en lakour Sidafrik. Me konsey legal ki nou annan se ki i pou en risk pou Gouvernman Sesel akoz nou ka devan en lakour pou difisil. Nou dezyenm opsyon malerezman se pou fer prosedir pou write-off sa lekipman, parski i pa vo nanryen dan sa leta eksepte pou valer sa bann feray. Nou mentenir nou pozisyon ki Komite Defans ek Biro Oditer Zeneral i fer en lanket detaye dan sa zafer e mon konnen Komite Defans ti vizit sa nyala dan por le 1 Zilyet 2024 lannen pase. An se moman, nyala i ankor dan por, mannyer mon vwar li, malerezman ankor, sa i en lot tranzaksyon kot larzan piblik in senpleman ganny mal servi akoz move desizyon e langazman par ansyen Gouvernman, kot zot in fer en deal ek en fourniser ki'n al mal e son retonbe i vin lo Bidze sa pei. Trwa miner i rimann pour 7 zour pour diferan ka kas transpor e vole, e dan en lot ka, en madanm avek son de garson i rimann 10 zour lo soupsonnen posesyon e trafik drog. Tou sa bann sispe ti ganny arete yer dan diferan loperasyon ki lapolis ti fer. En manman ek son de garson, dan ki enn i en miner, in rimann pour 10 zour, an atandan ki lapolis i kontinyen son lanket dan en ka posesyon e trafik drog kont zot. Lafouy in fer lo propriyete sa manman yer swar, Bobel Bel Ombre, kot anviron 890 granm en lapoud soupsonnen eroin, anviron 460 granm zerbaz soupsonnen kanabis, e anviron 80 granm sa ki zot soupsonnen i larezin kanabis, ouswa asis in ganny sezi. Prosekisyon ti'n demann lakour pour ki sa bann sispe i ganny deteni lo rimann lo bann baz tel ki i annan bokou plis lanket pour fer, pour anpes zot enterfer avek levidans e temwen, lo lefe ki zot pa pe donn lapolis okenn deklarasyon ouswa statement, ki sa i en lofans grav, an vi lakantite sa ki zot soupsonnen drog in ganny sezi, laspe komersyal ki vin avek, e ki bann tel lofans trafik drog pe ogmante dan pei e pe detri lazenes. Avoka Basil Hoareau ki pe defann sa de premye sispe, sa manman e son garson miner, aze 16 an, in dan son pledwari, dir lakour ki pa kapab konpran ki mannyer an 2025, prosekisyon i ankor pe anmenn bann tel soumisyon ki pa fonde e ki napa okenn baz konkret e kredib pour deteni en sispe. Konsernan sa premye sispe, sa manman, avoka Hoareau in dir ki prosekisyon napa okenn baz kont li, kot zot in zis baz lo lefe ki sa drog ti dan son lakaz e anba son lakaz osi. In sit lo soumisyon lapolis konmkwa sa manman ti agree pour lapolis fer lafouy, i ti'n endik zot lo lekel lasanm sa de garson e se laba ki zot in swadizan sezi sa bann swadizan drog. In site ki sa dezyenm akize, sa garson miner, in osi konfirmen avek lapolis ki sa ti son lasanm ansanm avek son frer. in osi adres sa pwen konmkwa sa bann sispe pa pe korpore ek lapolis, kot in dir i toutafe zot drwa pour reste silans dan sa ka. Alor in demande ki sa premye sispe i ganny large akoz lapolis ansanm ek prosekisyon pa'n kapab anmenn nanryen sibstansyel pour ki laliberte son kliyan i ganny pran. Avoka Tony Juliette ki pe defann trwazyenm sispe, in agree avek avoka Hoareau pour dir ki prosekisyon pa'n anmenn okenn baz konkret dan sa soumisyon. Ziz Mohan Bhooran in toudmenm ordonnen tou le trwa i rimann pour 10 zour, an dizan ki lefe sa drog in dan e anba lakaz sa premye sispe e dan lasanm sa lot de sispe, i annan ase baz pour rimann zot. E dan en lot ka, sa voyaz devan lakour mazistra, trwa miner, tou le trwa aze 16 an, in rimann pour 7 zour pour lofans kas transpor e vole. Sa i konsernan omwen senk transpor ki'n ganny kase e vole, dan ki lanprent sa trwa sispe in ganny retire. Bann tel lobze konman sistenm lanmizik i parmi sa ki'n ganny vole dapre bann alegasyon. Lazans pour Lanbelisman avek Zesyon Salte pe demann bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm letap pour tender netwayaz avek lanbelisman pour kolekte zot dokiman apartir demen, Merkredi le 21 Me. Bann kontrakter pou bezwen anmenn zot let ki prouve ki zot in ganny aksepte pour sa dezyenm faz. Zis pour fer rapel, Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, ti fer en seri rankont de mwan pase avek bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm letap pour tender netwayaz ek lanbelisman. Sa rankont ti annan bi pour sansibiliz sa bann kontrakter lo bann diferan letap prosedir, sanzman e lobligasyon dan nouvo kontra lanbelisman. Pandan sa bann rankont, kontrakter ti ganny met azour avek bann dat pour zot kapab vin sers zot dokiman neseser kot LWMA. Malerezman, LWMA in rankontre bann fot teknik ki'n met en retar dan dezyenm faz letap pour tender netwayaz ek lanbelisman. Nou'n vwar nou depi semenn pase pa pe kapab arive donn tou bann bidders ki'n kalifye zot dokiman aler parey nou ti ava swete arive fer. Me selman, fot in arive, i an deor nou kontrol. Kot prezan ki nou'n fer, nou'n kapab ganny en pe sipor avek lezot antite ki'n kapab ed nou pour nou kapab arive prepar dokiman pour nou kapab donn tou bidders ki'n kalifye pour sa faz. E nou kapab dir la nou'n preske fini pare e nou pou pli pare apartir Merkredi le 21 Me, nou pou konmans pe donn dokiman tou bann bidders ki'n kalifye, zot dokiman pour zot prepar zot bid. E sa nou pou konmans fer li apartir Merkredi 9 er bomaten, nou pou ale ziska 4 er, nou pa pou napa break pandan lunch time, pour nou asire ki tou dimoun i ganny son dokiman aler e prepar li pour li kapab vin meeting ki pou ganny fer apre. Tou dokiman nou pe fer donn dan nou headquarters isi menm kot nou lazans. Pour Praslin, dokiman zot kapab gannyen dan biro Pension Fund e pour La Digue kot ladministrasyon distrik. Sel keksoz ki'n sanze la, se ki nou'n extend dat ki nou pe donn dokiman. I ti pou zis en semenn, la in ganny extend ziska Lendi le 26. E ler zot pou vin sers zot dokiman, zot pou ganny nouvo dat meeting avek vizit. Pour bann ki'n fini pran zot dokiman, zot ti pou annan en dat meeting ladan avek vizit, ki la i pou sanze, e nou, nou pou kominik avek zot atraver telefonn pour nou enform zot, pour zot konnen kan zot meeting avek vizit pou fer, pour zot kapab vin sers zot papye. LWMA i annan de kategori ki lo tender pour le moman. Kategori 1 ki kouver netwayaz semen, lans, larivyer, lanmar, otour bann bin site, bus shelters e osi bann toilet piblik. Kategori 2 i lanbelisman serten landrwa tel ki lavil Victoria, Roche Caiman Sport Complex, Airport ek Providence. LWMA pe demann bann kontrakter pour reste azour avek medya e pour vin avek zot let ki prouve ki zot in kalifye pour dezyenm faz. Akoz si zot pa anmenn zot let, i fer keksoz vin difisil pour nou, nou pa pou kapab pe al rode si zot in kalifye ouswa non. Ler zot vini, anmenn sa let zot in kalifye, i fasilit nou lavi, nou konnen zot in kalifye pour tel kategori e dan ki rezyon zot in kalifye. E osi, mon ti a kontan lans en lapel ek zot, silvouple, pa bezwen esper zour pe vin kolekte dokiman pour zot dir zot pa war zot let. Annou vin boner dir nou pa pe vwar nou let, nou ti a kontan ganny en lot kopi, nou ava fer provizyon pour zot ganny en lot kopi. Si zot esper sa zour li menm, i pa pou posib pour nou donn zot en kopi let. E bann dimoun ki pe zet zot bann dokiman, silvouple, konnen pour dir si zot pe zet zot dokiman, ouswa zot pe mank paz, ler zot pou vin rod ankor, nou pou bezwen fer zot peye akoz zot pe gaspiy resours osi. So, ti a byen ki zot anmas byen zot bann dokiman parey zot ti ganny advice dan meeting sansibilizasyon, anmas byen zot bann dokiman e fer sir toultan zot kit tou keksoz ansanm. Lendi le 26 Me, 4 er apremidi i dernyen dat ki bann kontrakter pou kapab al sers zot bann dokiman neseser. La bann bidders, letan zot pou pran zot dokiman tender, zot pou al ranpli, zot pou annan zot dat kan ki zot pou submit sa dokiman kot tender board, fodre zot ekout byen, zot lir byen zot dokiman, zot pou annan zot dat kan zot pou met li kot tender board, e ler i fini la, zot in fini submit, la i ava pas dan sa prosedir evalyasyon, i a pas dan prosedir appeals, challenge and everything, apre la i ava ganny anonse lekel ki'n successful pour kapab secure a 5 an avek lazans. Lakademi Letid Biznes, SBSA, in anmenn ansanm bann etidyan lekol segonder pour selebre Lazournen Enternasyonal Resours Imen ozordi, le 20 Me. Sa forum lo resours imen ti konsantre lo rol ki zesyon resours imen i zwe dan biznes avek bi pour enspir bann zenn pour konsider li konman en karyer. En seleksyon etidyan sorti dan tou lekol segonder lo Mahé in ganny loportinite pour konn en pe plis dan domenn zesyon resours imen. Sa ti atraver en forum ki Lakademi Letid Biznes Sesel, SBSA, in organize an komemorasyon Lazournen Enternasyonal Resours Imen ki tonm ozordi. Pandan sa levennman, bann profesyonnel dan domenn resours imen ti partaz leksperyans zot travay e bann apersi lo bann loportinite karyer dan sa domenn oubyen HR. Human resource, kot SDF mon pe liaise ek bokou departman e mon pe ganny knowledge from every department. E sa i en plus pour mwan. E ki demen si mon anvi pursue diferan departman, mon konnen ki mon swa pour mon swazir. An plis, human resource, ou pa pou zis static dan en lofis. Ozordi mon war mon an mouvman, mon war mon lo site deor, mon war mon bouz partou. E konman zot konnen, larme i annan diferan departman, diferan unit, i annan SAF, SFU, me name it konman i ete, mon administrasyon Belo. Mon war mon pe fer diferan louvraz, i pa zis lo papye, mon war mon pe fer bidze, diferan, name it ou kapab fer dan human resource. Responsab progranm zesyon resours imen kot SBSA, Midzi Ernesta, i dir sa forum i osi pour sansibiliz etidyan lo akoz HR i en bon karyer pour zot. Tenm sa lannen i Humanifying AI, Leading in a Digital World, i vedir ki nou met dimoun premye dan lemonn digital ki pe evolye. Sa i nou International HR Day theme. E pour nou kot SBSA, nou tenm se sansibiliz manrmay lo why HR. Akoz nou pe dir why HR, nou diploma, nou ti konmanse an 2021. Me selman still kantmenm nou'n konmans sa diploma, i annan sa de ki ti la avan, ki etidyan i en pti pe pli, zot pli konnen. Zot tant pou annan sa misconception lo nou diploma in HRM, e i annan bokou manrmay pou dir ou nou'n vin fer HR, nou'n swazir HR, nou pa konnen kisisa HR. So nou le sa lannen bann manrmay ki pou vini lannen prosenn, zot annan en lide kwa ki zot pe vin fer. Apard bann etidyan segonder sorti dan diferan lekol, ti annan partisipasyon bann ansyen etidyan progranm zesyon resours imen, HRM, e bann etidyan premye lannen progranm diplom dan HRM kot SBSA. Kiara Brioche, en etidyan dan son dernyen lannen diplom zesyon resours imen, ti dekrir son leksperyans ziska prezan. Dan HR, mon'n aprann ki dimoun i vin premye toultan, akoz si napa dimoun dan lorganizasyon, definitivman i pa pou marse. And nou HR, nou the heart of the organization. So nou la pour ede, pour motiv dimoun, pour donn zot bann benefits, bann rewards. And nou touzour la pour ede pouse, pour fer ki lorganizasyon i arive succeed dan lefitir. And mon'n aprann sitan bokou ki mon'n war mwan mon'n devlope emotionally, mentally, physically, e mon war mwan mon'n vin pli matir, e ozordi mon war mon pe kapab koze, mon kapab debout devan en gran lodyans, e mon kapab dir mon vreman kontan, mon proud, mon'n join HR. Avek plis apersi lo karyer HR, SBSA i swete ki sa forum pou ankouraz bann zenn pou mazin HR pa zis konman en louvraz, me konman en karyer ki fer en bon lenpak dan lakominote. In annan en gran netwayaz dan lafore Fon Peper Praslin ki baliz avek Vallée de Mai pou retir de plant anvaisan. Sa netwayaz i premye aktivite dan kad selebrasyon pou lasemenn biodiversite. Philodendron ek viatang i de plant ki serten dimoun i kontan plante dan po kot zot, akoz zot pa pran bokou zefor pou okipe. Me zot de plant devaste dan lanvironnman. Dan kad lasemenn biodiversite ki'n konmanse ozordi, bann zofisye Fondasyon Zil Sesel, an partenarya avek Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima, in retir sa bann plant ki dan Fon Peper Praslin ki baliz avek zarden Vallée de Mai, zis obor bus stop pou al Grand Anse. Zot poz en menas pour sa bann plant andemik ki trouve isi dan Vallée de Mai. So, vi ki sa menas ozordi nou pe focus lo pti viatang avek philodendron, sa de plant anvaisan ki mainly nou pou war isi la dan sa rezyon la kot nou pe tire. So, se sa nou premye aktivite. E demen nou pou swiv par en plant kokodmer dan Fon Ferdinand. E sa pou swiv Vandredi par en lot aktivite. Nou pou donn disan e nou annan en group manrmay lekol Baie Ste Anne osi ki pou ganny sans pou al regard nou bann biodiversite anler Glacis Noir. Zis parey zot fer byen dan po kot lakour, sa bann plant philodendron ek viatang i pous fasilman e vit dan lanvironnman, ki fer ki zot pran plas bann lezot plant oubyen menm touy bann plant andemik. Viatang li i larg en pti sap parey en lagli dan delo, e li kapab koz harm pour nou bann zannimo akwatik, parey bann pti sevret ouswa pwason, e osi pran bann lespas lo bor nou larivyer, so i anpes bann lezot plant pouse. Philodendron li i pous pli vit ki sa bann pye natif, e i mont pli o pour li ganny soley, so i touf sa bann plant ki pe pous lo la. E sa i koz en gran problenm, espesyalman nou bann palm, parey nou bann lantanyen lat, nou bann kokodmer osi tou. E ti annan en proze ki ti konmanse an 2014 pour retir tou plant anvaisan dan zarden Vallée de Mai. Me bann pti plant pe konmans bouzonnen. Sa netwayaz ozordi pou ede kontrol sa bann plant anvaisan dan zarden Vallée de Mai. I sorti lot kote dan Fon Peper, en lot landrwa kot nou kontrol sa bann lalyann, e i tant pour pas anba sa pon la, anba kot bus stop la, e i tant pour al lot kote dan Vallée de Mai, anba kot nou apel the Pandanus area or meditation spot, ki bokou dimoun i konnen. Me plant anvaisan pa le sel menas pour sa bann lafore proteze. Nou'n remarke ki dimoun pe zet salte dan sa bafon e nou'n vwar salte menm dan larivyer ki annan bann lespes enportan parey sevret ek kanmaron. Sa in ganny anvoye la par bann dimoun ki pase, bann transpor ki pase dan semen. Petet mon a profit sa lokazyon ozordi pour dir, pour lans en lapel ek piblik, pour annou donn en lanmen, en koudmen ansanm avek bann lezot departman, lorganizasyon, pour ede protez nou biodiversite, nou lo Praslin an zeneral. Lazournen Enternasyonal Biodiversite i ganny rekonnet par Nasyon Ini e i ganny selebre tou le 22 Me. Taler, dan en pti moman, nou pou annan nou bilten sports. Mersi pour swiv.